Blessed Family Ministry, Blessed Family Ministry, umuryango wagutse, umuryango rukristo uvuga Kristo, uvuga ivy'urukundo rwa Kristo, umuryango urimwo ibisata bitandukanye ariko vyose vyubakiye ku gutangaza urukundo rwa Kristo no kugira neza kwiwe. Ni umuryango wagarutse ngo ubwire abantu bahaguruke bakayangane mu basubire mu rukundo rwabo rwa mbere. Ugize no kwakirana urweza umuntu uwo ari we wese batarabiye ngo ni umukene canke ni umukire, umurushwa canke umugorwa, ariko bose ni abantu ba Kristo. Umuryango wuguruye kuri bose, ugizwe no gutanga ivyabo ngo bishigikire abantu bato bato harimwo abakene, imfuvyi n'abapfakazi, gushingira intahe izina rya Kristo ku batararimenya. Harimwo kwitanga tutiziganya nta mu vyacu, mu bacu, eka ndetse n'imibiri yacu irimwo. Muri ivyo bisata bibiri vya Burundi Blessed Family Ministry, umuryango wahezagiwe, harimo igisata co kuvuga ubutumwa bwiza biciye ku mboneshakure. Aho naho hacako ibiganiro bitandukanye, ibiganiro vy'ivugabutumwa, kuvuga ivy'abandi bakora, abaririmbyi, abakinyi b'amareresi, abakiri bato bato bakwiye kumenya ko baba mu buzima buciriritse, bakeneye abandi bobazamura. Ni muri iyo ntumbero nyene haciye haboneka ikindi gisata kigira kabiri kijejwe gukina amareresi, umugwi witwa Arise and Shine. Ni muri uyo mugwi nyene bagiye gukina babwira Uburundi n'amakungu k'igihe co guhaguruka bamamaza urukundo rwa Kristo ari iki nyene. Turakeje umurundikazi Fafa Ravine yamaranye iminsi ategura umugwi ujejwe gukina ivy'amareresi witwa Arise and Shine. Umuryango wa Blessed Family Ministry ukaba wakeje cane unamuha n'igikombe c'ubunararibonye no kwitanga ategura abakinyi b'amareresi bo mu ntara zitandukanye z'igihugu. Turamukeje cane ubwitange akoresha n'ubwira mu kwigisha amakungu abicishije mu mareresi. Yesaya 60 ku murongo wa mbere havuga ngo: "Haguruka ukayangane, kuko umuco wawe ukurasiye. Haguruka Burundi ukayangane, haguruka East Africa ukayangane, haguruka Africa ukayangane, haguruka mwa masi mwe mukayangane, kuko umuco wohoraho mubarasiye. Haguruka mwamamaze ivyo Kristo yabashizemwo ngo bishikire benshi, kuko igihe ari iki, mwarahezagiwe."